Hola, buenos días. Mi nombre es Carol y estaré acompañándote en tu consulta. ¿Me podrías decir tu nombre completo, por favor? Carlos Silvano Ochoa, Ok, ¿cuántos años tiene? 22. Ok, ¿me podrías decir, por favor, tu motivo de consulta? Sí, es que me duele el pecho, siento como que unos ruidos en el pecho. Ok, está bien. Bueno, lo que voy a hacer ahorita es que te voy a hacer una auscultación de tus focos cardíacos y pulmonares. No causa ninguna molestia, solamente vas a sentir como que un poco de frío, pero pues es normal porque el estetoscopio pues así es la temperatura. Pues para revisar si todo está bien o si hay alguna normalidad. Bueno, ahora procederemos a hacer tu auscultación. Bueno, primero es el foco aórtico, que se localiza sobre el segundo espacio intercostal en la línea paraesternal derecha. Entonces, después vamos con el foco pulmonar, que se localiza en el segundo espacio intercostal en la línea paraesternal izquierda. Amiga, no está muy abajo. Ahora vamos con el foco tricuspidio, que se localiza sobre el cuarto o quinto espacio intercostal en la línea paraesternal izquierda. Ahora vamos a auscultar el foco mitral, que se localiza sobre el quinto espacio intercostal en la línea medio clavicular. Y ahora el foco aórtico accesorio, que se localiza sobre el tercer espacio intercostal en la línea paraesternal izquierda.